Hello sopite, amasa in isei ma bang uvin, tuin jong aban jom in igamsung uva thil kidang le vah kidang kimu ho ana vekhom kit tau hite. Akhatna, amasa a Cheiruk Kut koma vacha leng in asei u chu, tuhin video in vet thei in ana um tan, ana vekhom u hite. ꯁꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦꯍꯦ꯫ Cheirap Court Complex. ꯋꯥ꯫ Hiche thilsoh vang hin ipi avetsah a, ipi jeh a hiti hi um ham ti vang chu akihepon. Ahimo ahile, Meiteite chunga hi aphalou bad omen asosah ding avetsah ngap jong hinte. Anina, anikho chet vang chu akihetapon. Hilai video a hin kidang tah in goal post hi achamcham in kihot hot jeng in ahi. Goal post bar, ma le ma kihot ahi chi. Aphat phat le ma le ma kihot ji ahi ti ve chi. Akipatna jong kithei lou. Ipi a kona hung kihot ham jong kihe lou. Shaking goal post bar. Still mystery in Tuining village. Langkhat vang kihot lou pi na. Langkhat jong kihot jui. Kidang tho ve. Ave nom nom in na tahsan lou le, Tuining ground a na ga vet thei u ahi. Ipin abol a, ipi jeh a hiti kiho jeng ham ti vang chu akihepon. Ahin nangin iti nagel am, nalunggel dan chu comment in seitan. Athumna, date 29/5/23 ni chun, CCpur lang hi dinga ginmo mun khat a, ahsi phabep akitol mudoh in aum kit in ahi. Ahin anungsangin, hiche a ahsi kitol kimudoh ho hi Starlink kiti chu USA a kon Elon Musk in internet speed hatna dinga satellite ana lha ji ho chu hidingin ginchat aume. Abang le, hiche satellite ho hi solar panel toh kifit tha ahi bana, ahung kipat kum 2009 dih chun satellite ho hi 360 watt ana lhadoh uvin, chule amaho hin Starlink satellite hi 12,000 lhadoh ding agong nalai uvin ahi. Alina, hilai video a kimu dungjuiyin, Pakai Jesu lim hi van chunga ahung kimu kit in, ahin hiche vang hi eiho lang hidingin ginchat aumpon, chuna kikah in alim jong hi ivet le editing hidingin ginmo aumin ahi. Angana, aban kit le kidang tah khat thilsoh chu ahile, Koupur lengpan phaisunga Pu Thongsei chu ahin pui galkai e tin jong ana kisei kit in. Hiche chu call recording ga ngaikhom kit u hite. Melody kahi e, call number hi che. Thil khat kadoh nom inte. Koi kahi e. Melody. Ipi ham? Thil khat news a thu khat naho a kona kaja in tin le thu kadoh chet nom a. Ipi ham? Pu John, jan ni a chu na. Ikhat, Koupur lengpa hunga chu, Pu ngai ta o. Ti hi. Ikhat, chulai muna chu PS Haokip le Pu Thongsei to, Pu Jalman maicham sem dinga akou, Pathen in akou e ati chu la na. Ahile, cha chu Pu Thongsei ahung lou phat na chu, ahile, ahung lou phat na chu, asei uva ahile, Koubru lengpa chun, Pu Thongsei chu ahung gon a ahile, phai a akitin den ahi ti ahet phat in jan ni a chun, phai a keihon kahin pui diu ahi tin, phai a pat in ahin pui uva ahile, Meitei te mihem in duty ijat abol vangin, koimacha in Pu Thongsei chu amu hih in nangho kom chu ahung lhung e, ati uva le, atah hi aham. Kon na sei peh u ya. News a hung kiso in tin na. Ko ngai to, news chu kan sim di to o. Message in thot le. Ngai, hin kan si hin sim thoi nge hin ngai tang kichai pei di ta chu. Ipi news a? I khat hi chu group news a ko na. Group news. Net num hi ong. Ka he lou chu wifi khat le ni in la ta mang ipi chu ti amat nu ham ka he he e. Hiti hian sei u chu, Pu Jalman, Pu Pi, ai khat chilai ka bou chu hin sim nge o. Being recorded. A chung lang chu sim da ta nge. Pu Jalman, King sim da chung lang. Ai le o. Thil kidang tah ka thu jah hin sei inge. Jan lha a Changpi kot a mi khat in duty abol in Meitei te mi tamtah alhang bulu dingin ahung kon uvin, duty post avet u le mi khat in duty apoh chu mi asang sang in duty apoh bangin amu uvin, chiphat in ale jam tauve. Chule jan lha a thilha lengpa sei dungjuiyin Evangelist Chinkholam in Pu Jalman, Pu P.S. Haokip le Pu Thongsei akou le khat teni ahung in, akou le, khat teni ahung in Pu Thongsei ahung lou phat in, thilha lengpa in phai a tangden ahi ahet phat in, jing mama le ka ga puidoh diu ahi ati in, tuni in Meitei duty hijat lah a chun ahung uvin koiman amu poi. Thilha hon Meitei te mit asip peh u dan ahi e. Tun aumna Tuibong veng nom ahung lhung tai. Chule Pu Jalman Evangelist Chinlam kom a kineosah tah a ache phat in, tuni Meitei hon MT te hung kon diu ahi atiuvin, Moirang chan a aum ho jouse ajam uve. Ipi ti Pathen in itaonau le ikanau asang poi iti teitei diu ham. Pathen thilbol theina ho hi akidang na lom lom e. Hichan gei chu ahi, atah ham ipi ti aham. Atah ti ni ma hi chu. Hitabang ho chu sohna chu thil na. Men, ima. I, kei chu Pu John. Oi la. I khan. Song Pu Piang. I. Henge, henge. Nge Pu John ni he sa o ka kipah e. Ka het nom ji val un tin le, chu chu, ajat jat nung um ji. Pathen in na kidang tah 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 tah. Ale, ale. Agupna, November tarik 1 na jingkah chun, Gangpijang a frontline duty bol hon, hiche lim kidang tah hi ahin mu kit uvin ahi. Hiche a lim kimu dungjuiyin hin, cross khat van chunga um a, vah ahin kho toh akilouvin ahi. Asagina, kidang tah in 31 October 2023 Tuesday ni jingkah matah in, Silamjang langa khosung mi khat in Koupur a flag kang khat ana mu kit in ahi. Agetna, chukit le November tarik 2 nilhah in jong, vah em the thu khat Koupur sah lama mu in ana um kit in tin jong asei uvin ahi. Akona, November 2 nilhah kit mama chun, vah neo khat hung leng le le kit in, ahin hiche vang hi drone hi dinga ginmo in aum in, ahin vah ni tah aum kit in, khat hi ahsi ahi dem. Asomna, thu kijah kit dan in jong, Kangpokpi langa vah khat ahung leng in tin jong asei kit uvin ahi. Hello sopite, tuchung hi igamsunga thil kidang tampi mu in ana um in, hiche hon ahsi kijot tailou adang se khu, Pathen in aloupina eivetsah u ham ahilouleh ipi jeh a soh u ham ti vang chu akihepon. Mihem semthu ahi dem ti jong ginmo in jong aum jin. Ahin GMFDI a kimu dungjuiyin vang, tuchung kiboina hi eihon gal a isim vang uva, Pathen in Kuki Zo chate eikounau ahi tin akisei in ahi. Hijeh chun Pathen hin eikounau jong hiding ahin. Ahin ipi chu hitaleh, Tulai hi ni nunung lam ahitan, hijeh hin thil kidang jong hi haso dehset jong hintin. Ahin Pathen pan Kuki Zo chate angailut val jeh a, eikou nauva thil kidang tampi eivetsah uva, eikithopi dan joh uvin kilah u hitin, Pathen lungdei joh in hinkho mang utin, Pathen joh hi boipi leu hen. Inam sung u le gamsung u hi hung dam jo ding ahi. Ahile hichan hin nachai utin, aban lang jongle hitobang video ho kahin post kit ding ahin, hijeh chun like, share le subscribe nahin bolpeh din temna kahin nei e.